Sekarang? Ya udah, gue nganterin Obet dulu. Iya, cepetan ya Pur. Udah mau sore. Kang Tisna nggak ngojek? Enggak, Mot. Saya mau pulang kampung. Berarti motornya nganggur dong. Iya, emangnya kenapa? Kamu mau make? Emangnya boleh nih? Asik. Tati belum sempet ngomong, Mak. Udah keburu kepotong sama suara HP-nya emak. Ya udah, sekarang lu ngomong deh. Mak dengerin. Tati udah nggak mood, Mak. Kagak mood. Oh seperti itu. Gue udah 2 hari. Tati pulang ya, Mak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Mak? Gak apa-apa. Tat, Beh, dari mana lu? Dari rumah emak, Beh. Mak lu ada di rumah? Ada. Kenapa, Beh? Babe ada perlu sama emak. Kagak apa-apa, cuma nanya aja. Si Amin kemana ya? Udah 2 hari nggak kelihatan. Amin lagi nginep di rumahnya Om Bakti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa udah pulang? Udah. Mama baru selesai masak. Iya, ini juga masaknya buru-buru. Mama nggak enak sama Babe. Nggak enak kenapa? Tadi kan jam 11 Babe pulang, mau makan siang. Tapi karena Mama belum masak, ya belum ada lauknya. Biarin aja. Loh kok Papa ngomongnya gitu? Nanti kualat loh Papa. Papa lagi pusing, Mah. Pembeli sepi. Bubur masih sisa setengah. Halo? Iya? Ini siapa? Juleha. Bukan. Ini Tati, istri Bang Ojak. Iya, nggak apa-apa. Makan, Be. Belanjanya di sini ya nih? Ih, enggak. Di sini cuma survei barang aja. Kapan-kapan ajarin Tati dong jualan online. Boleh, ntar suruh aja Mpok Tati datang ke rumah aku. Ongkosnya berapa Bang Ojak? 20.000. Makasih ya. Iya. Babe mau makan sekarang, Be? Gua udah makan. Oh, kalau gitu Surti bikinin kopi ya, Be. Gua udah ngopi. Pur, saya udah beli donatnya. Nih, Kenapa lu lapor sama gue? nanti kamu standby ya. Anterin saya ke terminal. Gue gak janji. Jak, Pok, kopi 21 ya. apaan tuh? Kopinya 2 sendok teh, gulanya 1 sendok. Oh, Jak, bukan lu kagak boleh ngopi di sini. Cuman gue pengen tahu, kenapa sih lu kagak ngopi di rumah aja? Males, Pok. Perasaan gua nih Ari, si Tisna, Purnomo, Babe, elu lagi pada galau. Iya, Tis. Sekarang. Ya udah, gue nganterin Obet dulu. Iya, cepetan ya Pur. Udah mau sore. Kang Tisna nggak ngojek? Enggak, Mot. Saya mau pulang kampung. Berarti motornya nganggur dong. Iya, emangnya kenapa? Kamu mau make? Emangnya boleh nih? Asik. Boleh, Mot. Tapi biaya sewanya sehari 30.000 ya. 30.000. Enak di lu, enak gue. Sekarang HP-HP susah ya, Pok. Susah nyari duit. Dulu pernah coba kerja jadi debt collector. Baru juga sehari udah kena tonjok. Iya, inget gue itu. Terus pernah juga kerja di perkebunan di Lampung. Duitnya udah ngumpul, malah kena tipu sama si Edi. Oh, Kemarin jadi sales motor. Sebulan kerja kagak dapat apa-apaan. Sekarang Tati uring-uringan, kagak ada pesanan kue. Pok! Pok dengerin saya ngomong kagak sih? Dengerin, Ojak. Kakak. Sampai sini saja kakak. Kok sampai sini? Katanya sampai rumah. Beta jadi sampai rumah. Tadi Cancan WhatsApp beta suruh tunggu di sini. Ini kakak Pur. Bapak piye toh? Jangan sedih gitu. Nggak enak dilihatnya. Habis papa sedih, mah. Kalau jualan bubur nggak sukses juga. Papa malu sama Babe. Bapak tenang aja. Ini namanya cobaan. Jualan bubur sekali-kali ndak laku ya wajar toh. Rugi sedikit ndak apa-apa. Yang penting papa tetap semangat. Iya toh?